Dame in gospodje, Z vami je Radio Mostovna. pardon, To niso zvoki narave, to so zvoki iz studia. to si ti kar misli, ne? Ma, čemu biti še malo kulturni? Ne, naredimo en komad, ajde, igraj. Zaradi glasu mojega vzdihovanja se mi kost lepi na kožo. To je higienično, razumeš? Ja, se je. On si brije dlake po hrbtu. 1, 2, 3, 10. 10. Poljem s pinceto, zaradi tega, ker če ne, naj si vsak pojel svoje smeti. Bi se strinjal z mano, je tako? Se strinjam popolnoma s tabo. I'm singing, illuminate the screen, see the freedom stream. Vsekakor se bom pojavil za mikrofonom. V čudovitem roza kompletu. To je bila hard, to je bila To sem hard. ostal brez besed, To kaj je ne bila rečem. hard. Se ne igram več. Dobro, jaz se pa še igram. Veš kaj? Beži ven, če si rad več. Ti nisi več moj prijatelj, jaz sem... Ne! Iz nas si naredil smeti. Ta dobra. To si ti kar misli, ne? Dame in gospodje.